tatis topik ni minggu ta sadarion ema Yesus doaik hanguluan. Sebelum masuk kita tu acara permingguan, upai singotami asa ta silent ma alat komunikasi nong awong dihita be ta para dema rohata masuk mahita marede buku ende nomor 205 ayat sada dot ayat tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon, amen. Biar mida Jehovah do parmulaan ni hapistaran, maruli hamaloon ni rohana semurung do, sude akan namangula hosa, hoddo barita nai rodi saleleng leleng na, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, nabadia doho pardosa do ianggo hami, alai diodingi ho do akan marhaposan jalan nama porus tuho, alani rohami tuho mangasahon asini roham, say unang tulak hami sian jolom, akub ni lehon di hami rohana girgir tumangihon hatam. Asa huboto hami mangulahon lomo ni roham. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tangihon ma patik ni debata na nienet sian patik na parjolo sahat tuna pasapuluhon. Patik parjolo ahudo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yanggo tunggabe si sombaon manang sioloan. Patik patoluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ai hona uhumna dosogot akan namarsineang di goarna. Patik paopaton ingot hamuma padbadiahon ari minggui dina ono mari maula hamu nasa siulaonmu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo disadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisi ni huta ni halak pe namangebati hutam. Aidi na ono mari do di topa debata langit do tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni. Dibaheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala diparbadiai. Patik palimahon ikon pasangaponmu do natorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon unang ho mamunu. Patik papituhon unang ho mangalakup. Patik pawaluhon unang ho manako. Patik pasiahon unang ho olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolmai. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawah, manang naposona boru-boru. Manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Behado pandok ni debata taringot tu patik na sapului odo. Ahudo Jahoba debatam nina debatata. Pargogo na suatu dosan jala parimas. Sai luluhonokku do dosa ni ama-ama tu pinoparna. Rodi sudut patoluhon rodi sudut paupaton. Pinopar ni akan nasogoroha di au. Alai asido rohaku di akan nama ribu-ribu. Akan nama holong ni roha di au. Naso mangalausi patiki. Atong rap mangido gogo mahita sian tuhata debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahom bartu patik mi. Amen. Amen.
topoti madosata tua dopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanai Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargogo na sohatu dosan, sito panasana adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akka nahula hami marite sian pangalau sion nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni roha nami naruai, nang sian pakateon nami no sature, ro di pangoloyon nami dihisap-hisap ni roha nami. Natamasi tutudo na uhum hami alani dosa nami alai natar sol-sol bagi dohami nuaing alani asima roham dihami ale debata nami pardenggan basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna, jala suru matondi parbadia turohan nami be, asa tarbahen hami mangoloiho di bagasan hati goran, dohot habadiaon. Gabe sahat hami tuhanguluan na sora suda, na pinar bagabagam di akan na porsea, di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Humokop hita gabe dosa do ibana na sotumanda dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen.
Epistel di Minggu Tasadarion ima sian sada raja-raja 10 ayat sada saat rodi ayat 6. Sada raja-raja 10 ayat sada 1 ayat 6 tajahama marsikat sorin. Dungi Roma hatani si Elia halak tisbi sian halak pai solat di Gilead mandok tu si Ahab. Songon sitong na mangulu Jahoba debatani Israel jala ahu marhalado di jolona dang jadi ro nambur manang udan manang 3 taonon molo sojolo ahu mandokon. Lahu maho sianon jala todong madopak purba jala martabuni maho di labung sungai Kerit na di bariba ni Jordan. Dungi laho maibana jala dibahen mahombar tuhata ni Jahoba laho maibana tutu jala hudul di lambung sungai Kerit na di bariba ni Jordan. Ima sahatna martua dohalak na tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tidakon maha porseotai songon nahi na tidakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogona sohatu dosan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di parbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matertar pajal do ibana di hau pinar silang na tuat tuban watoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manai tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pergogo na suatu dosani disima ibana paima mulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate
Au porsea ditondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Tikting namasa di HKBP Kebayoran Lama, Minggu 25 Oktober 2020. Goar ni mingguta sadarion ima minggu pa 20-hon dung Trinitatis. Jala topik di jamita di minggu sadarion, Yesus doaik hanguluan. Tikting na parjolo, Pesta Gotilon HKBP Kebayoran Lama. Di hari Minggu tanggal 15 November 2020. Patupaon ni huriata do Pesta Gotilon. Imalaho maka muliatehon sude pasu-pasu naung tajalo lumobima di tahun 2020-on. Parmingguon di hari I holan sahalido. Parmingguon pukul siawip dohot pukul 15.30 wip. Di padomu gabe masuk pukul siawip manugot. Dohot tema reposisi pekabaran Injil. Subtema melalui Pesta Gotilon asa dohot berperan aktif. Pasahaton hatani debata melalui aksi. Dohot pambahenan saling marsiurupan manang tolong menolong. Sebagai ketua panitia IMA Amata Kolonel Oloan Pardede MM. Naboi pasi dohot di acara Pesta Gotiloni IMA masing-masing utusan sian Banjar holan sia halak. Terdiri sian Sintua manang calon Sintua Banjar, pengurus Banjar, kategorial manang seksi, kor dohot punguan. Di masa do acara secara live streaming. Napa duahon kegiatan di gereja masa transisi. Saleleng masa pembatasan sosial berskala besar manang PSBB, masa transisi, sude aka sermon na adong di huriata. Songan kelasidi baptis pertangyangan Banjar dohot latihan kor, dang boi dope di pamasa di bagas ni gereja ta. Kecuali sermon parhalado. Partupolon dohot pamasu-masuon, jalaikon mematuhi prosedur ibadah perjanjian dohot pemberkatan nikah masa pandemi COVID-19 HKBP Kebayoran Lama Boido di pamasa. Napatoluhon hata mauliate atas goar ni parhalado ni huriata. Upasat hami mahata mauliate turuas naung menyumbangkan sada unit kamera handycam Sony PXW X70 seharga 20.210.000. Si pakeon tu peningkatan pelayanan live streaming di gereja ta Tuhat tama nama masu-masu. Napao paton sermon punguan paropuan. Di hari Kamis tanggal 20 Oktober 2020 mulai pukul 10 sadawip patupaon ni huriata do sermon punguan paropuan dohot nats sada Petrus sada ayat 10 tolu 1 ayat 10 onom melalui aplikasi Zoom ni uluhon ni pendeta Eben S. Simanjuntak MTH.
Palimahon sermon naposo bulung. Di hari Kamis tanggal 20 sia Oktober 2020, mulai pukul 10 sia WIB. Patupaon ni huriata do sermon naposo bulung. Nats 2 Tawarikh 7 ayat 12 1 ayat 10 onom melalui aplikasi Zoom ni uluhon ni amang pendeta Eben S. Simanjuntak MTH. Napaunopon sermon remaja di hari Jumat Minggu paduahon dohot paupaton tanggal 30 Oktober 2020 pukul 10 sia WIB. Patupaon ni huriata do sermon remaja dohot Nats Daniel Sada ayat 1 ayat onom melalui aplikasi Zoom ni uluhon ni amang pandita Eben S. Simanjuntak MTH. Napapituhon sermon ama di hari Jumat tanggal 30 Oktober 2020 pukul 20 WIB. Patupaon ni huriata do sermon ama Minggu paduahon dohot paupaton dohot Nats Matius onom ayat 1 ayat 4 melalui aplikasi Zoom na nihuluon ni inang pendeta Jojor Boru Pardede STH. Napawaluhon katehisasi CD. Setiap hari Sabtu mulai pukul 8 WIB, kelas katehisasi CD ditayangkan melalui aplikasi Zoom. Pinangido tusude anak kota parsiajar CD asa dohot mangyuton parsiajaran kelas CDI. Napasiahon learning calon sintua. Setiap hari Sabtu mulai pukul 10 WIB di Patupa huriata do melalui aplikasi Zoom learning calon sintua. Pinangido tusude calon sintua asa parsidohot di bagasan pembekalan learning sintuai. Songonima hujahon hamitik tingon tuatan ma na mangaramoti hitaon saluhutna. Botima mauliate. Dame ni dibata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata namarpungu di bagasan tikion di tongani bagas ni garejata. Songoni nang sude ruas ni huria napatupa parmingguon di tongani bagas tabe barita nauli nasahat tuhita di minggu padua puluhon dung Trinitatis nenet dosian buku Yohanes biduopat mamuka sian ayat 5 sahat rodi ayat 14 songonomma didok disi takasma tapaihut-ihut.
gabe Roma ibana tu sada huta na di Samaria na margoar sikar mardonokon ladang na nilehon ni si Jacob tu si Joseph anak nai. Alaya dong madisi sumur ni si Jacob. Jadi di bahen naung loja Yesus yan pardalanan. Hudul ma ibana dilabung ni sumuri tar di hosniari mai. Dungi Roma sada boru Samaria manahuyaek. Jadi didok Yesus ma madok ibana. Leho nau minum. Ainunga laho akasisean nai tuhuta manuhor bohal. Jadi didok boru Samaria ima madok ibana. Buasa mangido tapi ako halak Yahudi sian au boru Samaria. Aidang marparsaoran halak Yahudi dohot halak Samaria. Dunginin na Yesus ma mangalusi ibana. Aut dibotoho basa-basa ni debata. Jala aut ditadaho na mangido aek inumon siako. Ra oloho mangido tu ibana. Dungi lehonon na matuho aek na mangolu. Jadi didok boru-boru ima tu ibana. Tuan, tahu-tahu garis wada diho. Tole bagas do sumuron. Tung siad dia ma tuho aek na mangolu. Tung ubal gamaho asa oputa si Jacob na mangalehon sumuron dihami. Ibana do manginum siani dohot yanakon na rodi pinahanna. Dunginin na Jesus ma mangalusi ibana. Say mangulahi mauas do nasa na minum sian aikon. Alay na manginum aek silehonoki. Nasotupa mauas bei rodi saleleng-leleng na. Ayanggo aek silehonoki. Gabe mual doi di bagasan ibana. Nama baor sahat rodi hangoluan si saleleng ni leleng na. Ido sahat ni turpukta. Hurian itu hata topik ni mingguta sadarion maswarahon Jesus do aek hanguluan. Molo ditaringoti taringot tu aek amanginang. Totu pitorlao do pikirata. Sengodia rikot ni aek di bagasan kebutuhan ni ngolu ni jolmai siganu pari. Bahkan tubuh kita ini pun 80% mengandung air manang cairan do. Di bagasan mudar adong do aek. Di bagasan hormon-hormon yang ada dalam tubuh, demikian juga enzim. Bahkan
di dalam cairan lambung juga mengandung air. Jala di bagasan ngulu sigano pari pe macari kodo aek di tonga ni ngulu ni jolmai. Boy do halak amanginang 2 hari dang mangan mangulu ibana. Alai boy do hita jangankan 2 hari tidak minum, sadari rahita dang minum, terjadi dehidrasi, lemas, jalaboy do mungkin dang bertahan hita mangulu. Boy do sudat ulaon di tongani bagasta, molo dang adong aek. Apalagi di masa ni kopi to nate, amanginang satokin cuci tangan. Ay duminggan do cuci tangan sian na pakai sanitizer. Ima rikot ni aek di bagasan ngulu ni jolmai. Asa di bagasan sadarion molo songoni naking rikot ni aek di bagasan ngulu ni jolma. Di perdagingon, tubuh kita secara jasmani membutuhkan air di dalam hidup kita. Tidak bisa tidak, harus ada. Songoni do jolmai nama uas di bagasan ngolu partodion. Kehausan rohani, spiritual, dan akan menyebabkan manusia kekeringan rohani. Jala di bagasan ini, bagaimana jika manusia itu kekeringan rohani? Dia akan merasa kekosongan batinnya, perasaan gelisah, tidak tentram, tidak nyaman, tidak sejahtera, tidak bahagia. Lapatanna amang dohot inang dakola pamatang tau kape, dakolan daging taon tubuh jasmani kita ini yang perlu minum, yang harus kita puaskan dengan air. Tapi juga hidup kerohanian kita, kehidupan spiritual kita. Bagaimana kebutuhan air di dalam kerohanian kita. Di bagasan ngulu partodion, ido nani tawarhon ni Yesus di bagasan turpukon. Bahkan Yesus di dok ibana do ima di Yohanes 7 ayat 37 di dok ibana, barang siapa haus baiklah ia datang kepadaku dan minum. Rikot diarahon ibana jolmai, molo adong nama uas tuauma ibana ro minum. Molo adong nama uas, Yesus menawarkan untuk memberi air kehidupan itu.
jalaido nataida di bagasan turpukon. Yesus datang memberikan air kehidupan. Air hangoluan di tonga-tonga ni ngolu ni colma. Jalaido amang dohot inang. Nataida di parjupangan ni Yesus dohot paropuan Samariai. Luar biasa amang dohot inang perjumpaan Yesus dengan perempuan Samaria. Memberikan sesuatu. Mengalihon jawaban pergumulan, kerinduan, kehausan. Hawason ni partodionna. Alania mang dohot inang adona naing idautta. Marhite turpu camita di bagasan sadarion. Na parjulo sahali naing taida do Tuhan Yesus ro pasaorhon aka na porsea. Menghancurkan tembok-tembok pemisah di antara manusia. Yesus datang menghancurkan tembok pemisah di antara kita. Membongkar sekat-sekat yang membatasi parsaurata kehidupan kita di tonga-tonga ni ngulu siganupari. Ido didok paropuan Samaria inaking tu Yesus tung mangido minum ma ho halak Yahudi tuau paropuan Samaria. Aladung salpu harajaon ni si Salomo. Poca dua do harajaon Israel nabuluni. Ima Israel utara na negoran na Samaria. Jala Israel selatan, omma na negoran na Yerusalem, Judea. Buasa nasida gabe bermusuhan di antara dua harajaon sian asal na sarupa do. Oppu nasida sarupa do. Alai dengan berperdemuan nasida, bermusuhan. Ala memang ditiup nasida do. Ima tradisi hasomalan padan nasida, nasoboy nasida mabuat boru sileban. Bangsa Israel tidak boleh kawin dan menengawinkan di luar nih bangsa Israeli. Alai halak Samaria terjadi perkawinan campuran. Jadi dietong halak Israeli do, Judea do, bahwa Samaria sudah melanggar patik di nasida, dianggap najis, dianggap nasida doon pardosa na sumalin nasida. Dan mereka menganggap diri sebagai orang yang benar. Ido banda gudang tajupangi amang do inang di bagasan Bibil Tai diguari di si ya orang Samaria yang baik hati, perempuan Samaria. Lapatan na ahado na ngidaut tadi si. Yesus mau mengangkat, memulihkan keadaan manusia, ngoluni colmai yang selama ini tersisihkan di Padau, di Pijilhon, tahu di Pijilhon, ya, dikucilkan, dijauhi, disingkirkan, tapi Yesus datang.
Justru Yesus makatai bahkan meminta air kepada perempuan Samaria yang seharusnya tidak bisa bertemu. Yesus sebagai orang Yahudi dengan perempuan Samaria itu. Asa odo nataida amanginang marhite turpukon nakanin. Dia sia didok jadi didok boru Samaria mamad do ibana buasa mangido tapi ako halat Yahudi siana boru Samaria aidang marparsaoran halat Yahudi dohot halak Samaria alai rodo Jesus patupahon hai baruon di bagasan nguluna mabuat akka pangabat namangihoti ngulu ni jolmai. Alanido amang do inang haroro ni Jesus laho pasaorhon akana porsiai dohot pauliulihon portibion. Jala tadani halak naung di pasaor Tuhan Yesus dang mangulu be di ruhut-ruhut ni portibion dohot di parugamoon sabing. Parugamao ni bukan hanya sebagai rutinitas. Dang mangulube di ruhut-ruhut portibi. Kehidupan dunia tidak lagi hita tinggal di si. Alai nunga mangulu di bagasan holong ni roha patupah hadameon patupah las ni roha marhite napak kaholongi dongata jolma. Jadi dang tikina behita ti amang do inang mangulu di bagasan parbulak-bulatan au dope hami dope punguan nami dope, au dope na parjolo di son, ya, au do na tumua, dangadong parbulat-bulatan ni. Jangan memandang orang berbeda dari kita, jangan jangan menganggap diri kita berbeda dari orang lain. Dang say luluatta parasingan dohot dongatta. Jangan mencari perbedaan di antara kita, tapi kita cari titik temu. Dia do parjupangatta. Di dia do pertemuan padomuhon, pasaorhon akana porseai. Dang tikina be halak Kristen sonari satabi hita mang do inang marsi parwarwan. Doktrin nami do natutu. Gereja nami do nasitong. Gerejamu daong. Dogmamuna daong. Dang tikina be. Di akhir zaman dang tikina be hita paholang diri si anak kaparsaoran. Alanunga ro Jesus nakani mual ni hanguluan maboan hai baru. Dang mangulu behita dingulu nalelengi. Perempuan Samaria itu harus meninggalkan kehidupan lamanya dan menerima Yesus di dalam hidupnya. Asahita pe nama jalo Tuhan Yesus gabi ay kanguluan di bagasan ngulutta nunga di pay baru hita. Alanido molo nunga di pay baru hita bohado hita mabuan hay baruon tamulai sian derita sadiri. Untuk membawa perubahan kita tidak mengharapkan orang lain untuk memulai, tapi kita mulai dari kita sendiri. Ta mulai sian dirita, sian keluargata, sian huriata, sian nahumaliak kita.
asa di sido nakanin maka tidakon Jesus ay hanguluan ima makar hari aka pangabat ruhut-ruhut portibion dohot aka budaya naso pauliulihon. Jadi budaya ipe ko pauliulihon parsauran doate. Molo mangabati parsauran doi mabain parasingan doi ya. Tapadau alani bohado hita paduduhon dirita gabe mata mual. Patuduhon dirita gabe mata mual. Mata air. Dang air mata teh. Bagaimana kita menjadi mata air bagi orang lain. Bukan air mata. So terbalik ati amang do inang. Gabi manusai. Nguluni dongan hita. Tapi bagaimana kita memberi kehidupan bagi orang lain. Marhite na mangurupi dongat tanah humaliang. Tatadikon maha sumalan naung leleng peam rohadiri. Akatiha sakai posipos naung sangalohot di roha. Unang tapajongjong naking parbulak-bulatani. Pelagi di tonga-tonga ni huriate amang doinang pos rohaku. HKBP kebawaran lama tidak seperti itu. Amin. Semua kita bersatu di dalam Tuhan. Ala nungaro Yesus imanakanin membongkar tembok pemisah di antara kita. Napaduahon ahado neng taida di siamang do inang ima di patadahon Yesus do dirina aik nama baor sahat rodi hangoluan saleleng ni leleng na. Tung takas do di boto boru Samariai, taringo habal gaon ni opunasida si Jakob na mangalehon sumuri, jala manginum aek siani dohot yanakon na rodi pinahanna. Alaidang dia lusi Jesus suku-sukun ni boru Samariai, isi no balganin na dia 12 naking taida di siamang do inang. Tung ubalga maho asa oputa si Jakob na mga leon sumuron dihami, iba na do manginum siani dohot anakon na rodi pinahan na. Alayaha do didok Jesus, dunginin na Jesus mamangalusi ibana. Say mangulahi mauas do nasa na manginum sian aikon. Alay na manginum aik silehonoki, nasotupa mauas bay rodi sa leleng-leleng na. Ay anggo aik slehonoki gabe mual doi tibagasan ibana na mabaor sahat rodi hanguluan si saleleng ni leleng na. Ido dialu si Jesus di bagasan trupukon ima tuparopuan Samariai. Asamar hite-hitei amang dohot inang. Molo taida naking songod dia rikot ni aeki di bagasan nguluta. Di zaman partikian sonarion, di zaman yang semakin maju, era digital ninahita yang semakin canggih. Taida di bagasan tikyo namang do inang masa kini, ahado rasa haus ahado na jupang hita di partikianon. Ima rasa haus yang cenderung untuk memiliki. Ido dang pola herak kita. Jikalau banyak orang menghalalkan cara untuk memiliki lebih banyak. Dan puas marhite na adong di ibana. Namun setelah memiliki banyak, ternyata mereka juga haus seperti seorang yang minum air laut. Jadi molo mawas si tamang do inang, dang sinumon aik nacim, air yang berasa, punya rasa. Ale ahado, air murni do inomota, asa
sumuang uwastai. Digambar hondo songoni amang do inang. Orang yang selalu tidak puas dengan kehidupannya, ingin lebih, selalu mencari lebih banyak. Digambar hondoi songon halak na manginum air laut. Air laut, rasa haus tidak pernah dapat dihilangkan. Jalaido taida naking di paropuan Samariai amang dohot inang ay di ayat 17 dohot ayat 10 didok dodisi. Molo taida sian ayat 10 sa rodi 10 gabenin na boru-borui ayat 10 dunginin na Jesus mamad do ibana laho mahojolo jauh madongan saripem dungi mulak tuson. Gabenin na boru-borui ma mangalusi dang mardongan saripeau. Dungi didok Jesus mati ibana tohodo padok mi na swadong sinodukmu. Ainung ngalimahali ho mardongan saripe ia bawa na di hoinuaing dang dongamu saripe dohonon asa tohona do nani dokmi. Memiliki lebih banyak, ternyata ada kekosongan jiwa perempuan Samaria itu. Asa ido nani tawarhon ni Jesus amang dohot inang. Di bagasan kebutuhan imangulu partodiota spiritualta Yesus lah. Jesus do aek hanguluani. Asa sobu uas tadisi jala disi do hita naing mangulu mengisi kekosongan jiwa kita. Dohot sude pakilalaan nahurang, rasa takut, rasa gelisah, ketidaktentraman. Cakon majesusi di bagasan ngulung. Di bagasan ibana do adong jawaban, di bagasan ibana do hita boy. Ima pasobuhon uasta. Kerinduan kita tentang banyak hal, keinginan kita tentang banyak hal. Alai Yesus mencukupkan semuanya itu di bagasan ngulu ni akka na niasian nai. Alani amang dohot inang marhite topik ni mingguta sadarion tajakon ma Jesusi gabe aek hanguluan di bagasan nguluta yang bisa mengisi kekosongan batin kita, kekosongan rohani kita. Asabuhi hita mardalan di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluta di Portibion. Amin martangiang mahita. Ale Tuhan Jehovah de bata amanami na marhabangsa di Banua Gijang, moliate di pasahat rohanami tu adopanmu Tuhan, molo di palwaso kami marlas ni roha, dinamasuk kami tu minggu nai baru, apala di bagasan partikianon, jala mauliate ma di pasahat rohanami di palwaso kami rosyantonga ni bagas nami ganup, tu bagas jorom, dinang hubolus kami partikian PSBB di negara namion, alani pandemi COVID-19 sia, jalaboy kami muse marparsauran di tongani bagas jorom. Moliate ma di saluhut nai Tuhan. Moliate ma nang dihatam nang marsaringar di tonga-tonga nami. Di palwaso saluhut akaruas ni huriam. Manangihon hatam. Ima lahomanggohi hawason nasida. Di bagasan ngulu partod dion. Asa marhite-hite hatami Tuhan. Boy matutu targohan sudi akka hawason nami. Di bagasan ragam ni akka keinginan. Naing dotutu tadi konon nami i. Marhite-hite na majakon Jesus nagabe aek hanguluan. Di tonga-tonga ni ngulu nami si ganupari. Diaka naniasianmu. Jala mauliate matuhaan di naro Jesus to tonga-tonga ni Portibion. Ima makarhari akka ihot-ihot. Napaholang parsoran ni jolmai dohot dongan na jolma.
Dilehokodo dirim Tuhan. Humokop jolma pardosai marhite holong ni roham. Jalaido tiruan nama ce arga na pinatuduhonmu. Marhite parjupangan ni Yesus dohot paropuan Samariai. Asalo songonido nak kami Tuhan. Boy tutuhu har-hari hami parholangan, parbolak-bolatan, namasa di tonga-tonga ni ngulu sigano pari. Alay naing mamangulu hami, di bagasan holong ni roha ni Yesus Kristus na mabuan haik hanguluani. Pasu-pasu mahatam, pasu-pasu sudia karuas ni huriam, namarpungo di bagasan tikyon di tonga ni bagas jorom, nang songoni napatupa parmingguon di tonga ni bagas na sidabe. Lau songoni Tuhan buanon nami sudia karuas ni huriam, di bagasan ragam ni aka pergumulan dan yadopan na sida. Hamaolon ni ngulu, hamaolon ni aka perekonomian, hamaolon ni mangadupi akka yanakon, hamaolon ni mga luluya ka parkarejuan. Urupi na sida Tuhan. Lehon di nasida pos ni roha mga sahok ko. Asa totong nasida mga margogo laho mamulus pardalan ni ngulu di bagasan hamaulo ni mardongaton ho. Songoni akaruas ni huriam natongon di bagasan parsahiton na dirawat di rumah sakit nang ditonga ni bagas nasida be. Songona tarsurat di warta jemaat nami. Nang nasotar surat di warta jemaat nami nasuboy hugari hami sada-sada. Jala di bagasan tikyon Tuhan buanon nami ama nami. Amang ranto lumbantoruan. Inang nyonya purbarat na borhutapea. Inang uliarta boru purba. Julistar posma ulitua purba. Desi Kristiani purba. Amang tinur pancaitan. Inang situa nyonya si tompul rumian boru nadeak. Nyonya nenggolan es Maria boru simorakir. Amang situa Dr. Andus Morlan Budiman Siahan. Amang insinur Dehlar Tambunan. Inang situa nyonya si Barani Dormaida boru Pandiangan. Amang Monang Pasaribu. Amang Tony Nahal Hutapea. Inang nyonya si Tumorang Sortaulina boru si Majutak. Inang nyonya deha si Mangusong Mauli boru si Majutak. Amang Padita Daulat Pardomuan Pancaitan. Amang Junjung Hasiholan Manurung. Amang Riduan Irianto si Tumorang. Inang nyonya Hutapea Mauli boru si Majuntak. Inang nyonya si Tua Siregar Jerni boru si Burian. Nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina boru si Rait. Tuho pasat hami saluhud aka amanami inanami. Natongon di bagasan parsahiton na. Asaho maddaw ni pamatang nasida. Mangalehon hamalumon tarlumubi di bagasan partodion. Margogo nasida. Di bagasan proses pengobatan, pemulihan, penyembuhan na niadopan nasida Tuhan. Lasongoni Tuhan di bagasan tikyon. Martangiang hami turuas ni huriam. Namarlas ni roha. Makalason dinggan ni basam dohot pasu-pasum. Mangalehon partaba ni umur 1 tahun di bagasan saminggon. Marhite 5 ulang tahun kelahiran. Dohot ulang tahun perkawinan di tonga-tonga ni keluarga. Tabayon mo akapasu-pasum. Tabayon mo akalas ni roha hai pason dohot gajang ni umur. Di tonga-tonga ni ngulu ni akaruas ni huriam marsada-sada. Nang di tonga ni ngulu ni akka namar rumah tangga. Asa totong nasida Tuhan, saluhut marlas ni roha di bagasan asini roham dohot denggan ni basam. Ali Tuhan debata amanami, nang hami napungudison dinamulak kami. Sudia karuas ni huriam, dinalaho manguduti akka ulaon parsaoran di bagasan saminggon, tuhoho pasat hami Tuhan. Terpuji magwarmu alaniasi dohot denggan ni basam, mga sahon goar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.
Hatani tuhata ojani peleata minggon. Imas yan 2 Korintus sia ayat 7 1 ayat 8. Ganup mani onjar ni rohana unang masian muruk manang sian naso tarjua. Aidi haholongi debata do na ias roha mangalehon. Alai marhua sodo debata mangusehon saluhut asi-asi itu hamu. Asa sandok tuk di hamu. Jalamar lobi-lobi hamu lao patupahon saluhut ulaon nadenggan. Marede maita sian buku endeta nomor 700 onopulu tolu 830 sada huhut papungu pelean. Tatangyakon ma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan, dohot na saulibasa na moliutus. Hupasat hami ma sian nani lehon mi tuhami pelian nami tuho. Sejalo megabe uap na husus di jolom, pasu-pasu mejala ramoti, asa huparhasia kami pelianon, pati buluhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh
alea manami na di Banua Gijang, sai penorbadia maguarmu, sero maharajaunmu, sesaut malomoni roham di Banua Tongaon sengon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami sengon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala dipasaur honma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu Madihita Saluhutna. Horas.